kui hunt , karu , rebane ja siilionu võtsid koos õllepaaris õlut kaugel metsa servas , oli üks hubane õllepaar nimega Metsaseltskond , kus kohalikud loomad käisid aeg-ajalt aega veetmas . ühel palaval suvepäeval otsustasid hunt , karu , rebane ja siilionu kokku saada , et nautida õlut ja head seltskonda . hunt oli esimene , kes paari jõudis . ta istus toolile , tellis mahlaga sapu maitsega õlu ja naeratas tuttavale baarmenile , kärss nime kandvale nugisele . hunt oli tuntud oma lahkuse ja sõbralikkuse poolest , mistõttu olid teised teda alati meelsasti oodanud . varsti saabus ka karu , kes oli näinud päikesepaistelist päeva täiusliku võimalusena maitsta külm Ameerika maitselist õlut . rebane libises sisse ning tellis šokolaadimaitselise õlu . ta oli alati uudishimulik ja armastas uusi maitseelamusi kõige viimaseks saabus Siljonu , kes oli veidi hilinenud , kui ta oli valinud endale vaid maasikasorbeti . ta oli tuntud oma kiire elutempoga ja alati valmis uuteks seiklusteks . neli sõpra naeratasid ja jutustasid lugusid , kui nautisid oma õlut ja sorbeti . Nad meenutasid varasemaid seiklusi , jagasid nalju ja rääkisid unistustest . kärss , baarimees , tõi neile jääkülma õlut veel juurde ja soovis head aega põllepaar Metsaseltskond oli täis naeru ja rõõmu . kui hunt , karu , rebane ja siilionu naasid oma igapäevaellu , siis uued mälestused ja head ajad koos õluga jäid alatiseks nende südamesse . Nad teadsid , et sõpradega aja veetmine oli väärtuslik ja muutis nende metsaelu rikkamaks .